kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, bia go̱r ɣöö bi subscribe, bia go̱r bä ɣöö ji̱n bia nyuak bä ni di kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyin ɛnɛ, ca naath ca yiëëkiɛn ca kɛ bath kä Nuer Zone, wec in cɔal kɛ Thiajak. Ca la ni ɣöö ti Nuääri kiɛ tëëkɛ Nuääri ti ca näk kä Thiajak kä Nuer Zone. Thiajak cɔal Adura, kulɛ la wec mi thieek kɛnɛ Thiajak, diɛw kɛ jɛn ɣöö kɛ ji̱ thieekä Nuääri. Ɛn lɛr ɛmɛ ɛ jɛn ɛn ca lat ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Thiaŋ kɛ wɛrɛ wi̱c kä Gambela kä Nuäär ber ber sɛp gua̱thdan ti Nuäär thi̱n ca lat ɣöö ca naath mak thi̱n duŋni ɣöö thilɛ Nuäär mi ca bɛr kɛ ɣöö ci kumɛ cɛ jek kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ni, kiɛ ci kumɛ ɛ jɛn ci yiëth kɛ nɛy ti cɛ tɔ̱tɔ̱ni. Ca lat ɣöö ca mɛ ca kɛ duec duŋni ɣöö thilɛ riɛk mi ci tuɔɔk mi ca lat kɛ kui̱r kɛ mi naan ci rɔ lat. Nɛmɛ ɛ jɛn dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t koc ɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn la̱rä jɛ naapä kɛ ɣöö ci kɛn bia jäl kɛ ɣöö riɛk ti ŋotdɛ kuac kɛ gua̱a̱thdan bi cuɔ̱ŋ kɛ kɛ. Nɛy ti ŋuan go̱o̱r kɛn mal duŋni ɣöö ŋotdɛ thil mal mi cin ben kɛ kui̱ jäli. Cäŋ ni thɔr biɛl kɔn jäl kɛ na tɛm rɛy wi̱c kä Gambela mi wä na kä Nuer Zone kiɛ wä na kä Lara kiɛ wä na kä Itaŋ, jäl na kɛ dee kɛl. Mi ŋot ɣöö ɛn maldan te rɛy wec ŋotdɛ dakɛ mɛth. Kɛ ɣöö mi ci mal te thi̱n ca na dee lɛ gɛr kɛ thɔr biɛli ti ti dee ni thi̱n dee na cu jal a lɔr nɔmɔ jɛ lɛ dan yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ bi nyuak ni kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal.